pusit. Adobo. Ay, dili galing na pusit. Lapit-lapit bisa lagi sa. Mag-gusto talaga para iba-iba. Na. Adio, nan pusit na au kubita kali guys. Bisa unta na ini niya war kataho. Oh, adio. Sili para sa buhay na walang hanggan. Pag may sili, walang talo. Purutok lang yung sili. Adio. Ibutang tanan medyo maitom-itom na kuan. Na kugita. Ta. Oh, nagadugin na. Ta. Ayan, ito.